Nkhani yokhuza ndi anyamata azikwanje, tikhulupirira kuti ambiri tikuitsatira bwino kuti makosana amenewa kuyambira pa nthawi imene ndithu anazawamanga, akumapeza zoti akapempha ndithu ku bwalo la milandu belo, kumeneku akawalipisa ndalama, akumapeza zoti no, nthawi yomwe ndithu awamanga, watseguliranso ndithu milandu ina imene ndithu anapalamula. Paja makosana amene ndithu ali ndi series of milandu imene anakhala ndithu akupalamula pamene chipani cha Malawi Congress Party chimasogolera dziko la Malawi. Nde leronso ndithu anapita ndithu kubwalo la milandu, kumene anapasidwa ndithu belo, maka pa mlandu umene anapalamula mu chaka cha 2024, pamene ndithu anavulaza komanso kuphwanya katundu wa chipani cha Democratic Progressive Party pa Mbowe pamenepo. Nde leronso ndithu makosana amene atangoatchaja ndithu belo, angolipira, kenako akupeza kuti awamanganso pa mlandu ndithu umene anapalamula pamene anakhapa ogwira ntchito mboma amene ndithu amachita zionesero mu nthawi imeneyo. Tatiyeni tione ndithu mmene zinakhalira kumene kubwalo la milandu, kumapeto tipiteni nkhani yathu. Chabwino, taona pamenepo mmene zakhalira ndithu kuti makosana amene akuonayo ndithu kuti ali frustrated, maka posatira ndithu kuti anali ndi chikhulupiriro kuti mmene apasidwa belo imeneyi, ndi kuti akhala kuti amasuka ndithu, apita ku nyumba kuti akapitire mphepo zina, mwina ndithu akamweko madzi bwinobwino, modekha bwinobwino. Komano zapezeka ndithu kuti makosana amene awambwandiranso, kuwamanganso, kuwauza zoti no, munapalamulanso milandu ina. Nde makosana amene ndithu alipo 11. Tikukhulupirira kuti list yawo tikuwadziwa bwinobwino. Paja ndithu master yawo ndekuti nali a Munlo Makina, komanso ndekuti a Eric Phakamisa ndi anzawo ena, ndi amene ndithu amasogolera makosana 11 amenewa. Nde panopa ndithu titha kusimikiza kuti makosanawa ndekuti adakalibe ndithu m'manja mwa polisi, kudikira ndithu kuti azapitenso ku bwalo la milandu, kumene ndithu mwina azakavomere kapena kukana, makakatchachidwa ndithu milandu imeneyo formally. Ndetu paja kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party kumene kwakhala kuyankhula nthawi ndi nthawi, makati nazona pakati pa ndithu a Jesse Kabwira, pamene amapempha kuti mabungwe omenyera maufulu anthu kuti amenewa ndithu aboma akuamanga makosana amenewa pa zifukwa ndithu za ndale, akuti sanapalamule china chilichonse, ndosalakwa, akuamanga ndithu chifukwa cha ndale. Ndi pamene pamatsadandaula ndithu kuti makosana amene akapita ku chitokosi akumathibulidwa kwambiri, komanso ndi kuti akuzunzika chimodzimodzinso ndithu ma families awo. Anthu amenewa ndi kuti akuvutika kwambiri posati ndithu kuti makosana amenewa ali ku chitokosi. Komanso tinaona ndithu kuti a Simplex Chithyola Banda, amenetu ndi leader of opposition padakali pano pa ku parliamentinso, anazabwesa ndithu nkhani imeneyi, pamene ndithu amakhala akuzuzula amaka ndithu aboma kuti akugwiritsa ntchito ndale pomanga ndithu makosana amenewa. Amakamba zonena kuti maka a chipani cha DPP ndi amene akugwiritsa ntchito ndale kumanga makosana amenewa. Komano tinazoona ndithu kuti a chipani cha Democratic Progressive Party anazasatsa ndithu nkhani imeneyi, kunena zoti iwo sizikuwakhuza, malamulo ndi amene akugwira ntchito, aboma ndi amene ndithu akugwira ntchito, kusonyeza kuti pali kusiyana pakati pa chipani cha DPP komanso ndikuti ndi zaboma, ma operations aboma ndi ena, a DPP so ndi ena. Ndi ena ndithu amadzayankhula kunena zona kuti makosana amene ndithu akukumana ndi torture, chifukwa chonena kuti boma kuti linakatha ndithu kungosonkhanitsa milandu yonse anapalamula makosana amene ndi kuwatchaja pamodzi. Ndi ena akumadzayankhula kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party mbuyomu ndithu chinadzagwiritsanso njira ngati imeneyi. Tikhulupirira kuti ambiri timatsatira bwino, maka ndithu nkhani yokhuza ndi a Norman Chisale. Mu nthawi imeneyo amati akawamanga kupita pa khoti, kande kuti awagamula kumene kujako kuti alipire ndalama ya belo, angotuluka pamenepo amazamanganso ndithu pa milandu ina. Ndi ena mwa akaswiri pa nkhani za malamulo amazakamba zonena kuti palibe vuto lina lililonse ndithu kuti milandu izibwera mosiyanasiyana, osati yonse kungoyiunjika pamodzi, komano atha kupanga amene angapangire, maka ndithu mmene akupangira aboma padakali panopa, so sizolakwika. Ndimene ndithu akaswiri okhuza ndi za malamulo kuseriku amakhala kuyankhula zimenezo. Enanso ndithu kumazayankhula kunena zoti makosana amene ndithu samayenera kutulusidwa pa belo, maka posati ndithu kuti amapereka chiopsezo ku dziko, chifukwa ngati amapeza zoti akuderera apolisi komanso ndikuti aboma kumene kumabwalo ndithu amilandu. Ambiri kutsatira bwino mbuyomu ndithu mmene amapangira makosana amenewa, ena kumazanena zoti ndithu makosana awa amapasidwa mphamvu ndi chipani cha Malawi Congress Party, chimene chithu chimapangisa zoti kuti azikhala ndi matukutuku. Pamene anali ndithu kumeneko ku bwalo la milandu, so kuwamanga komanso kupeza zoti akapasa ndithu belo nkuzamanganso, zimenezo zoti ena ndithu amazayankhula zonena kuti ndi njira imodzi ndithu yofuna kuwaphunzitsa anthu amenewa kuti iwo sangakhale ndi mphamvu kuposa ndithu boma. Boma limakhala ndi mphamvu choti aliyense amakhala ndithu subjected to lamulo, ndi ngati munthu waphwanya lamulo akuyenera kukumana ndithu ndi chiweruzo. Ndiye paja ndithu makosana amenewa leronso ndithu awamanga kumeneko ku bwalo la milandu, makaposatira ndithu kuti anapalamulanso ndithu milandu ina mu chaka cha 2025. Panali ndithu pa 19 March pamenepo pamene anazasenga mutu ena ndithu mwa ogwira ntchito mboma nthawi imeneja amene amafuna kuchita zionesero posatira ndithu kusakondwa kuti boma limafuna kuwonjezera malipiro awo ndithu apamwezi ndi 20%, pamene anthu amene ankafuna ndithu atakwezeredwa ndi 44%. Ndi paja ndithu zimene amachita achipani cholamula nthawi imeneja cha Malawi Congress Party, akhazoona kuti ndithu anthu akapanga zionesero, maka ndithu zosutsana ndi ziganizo zimene ndithu boma limenelo lapanga, amatumizidwa ndithu ndi amenewa anyamata zikwanje amene amakavulaza anthu amenewo. So mlandu umenewu ndi umene ndithu apangisa zoti makosana amenewa ambwandirenso tsiku la lero. Komano potenga ndi mmene ikuyendera nkhani ya zikwanje, kodi inuyo maganizo anu ndi otani? Ndi zolakwika ndithu kuti makosana amenewa aziti akapasa belo ndi kukamanganso? Kodi makosana amenewa ndofunika ndithu kuti boma liwatuluse makosana amenewa ndithu pa belo, kapena abakhala ndithu kuchitokosi kumeneko? Muli ndi malingaliro otani maka ndithu pa nkhani imeneyi ya anyamata azikwanje? Ngati maganizo amene muli nawo, mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tilemekezenso ndithu maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8, ndithu panga subscribe ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.